Bonsoir, et soyez les bienvenus dans ce voyage nocturne. Ce soir, nous allons parcourir ensemble les sentiers argentés d'Artémis, déesse de la lune et des forêts profondes, protectrice des créatures sauvages et gardienne silencieuse des mystères de la nuit. Préparez-vous à glisser dans un monde où le clair de lune caresse les feuilles anciennes, où le souffle du vent porte des secrets millénaires, et où chaque ombre recèle une histoire oubliée. Si cette immersion paisible vous aide à trouver le repos, n'hésitez pas à laisser une petite lueur d'appréciation, à vous abonner pour d'autres voyages nocturnes et surtout, partagez dans les commentaires votre ville et l'heure qu'il est chez vous en ce moment même. Cela nous rappelle que partout sur cette terre, sous le même ciel étoilé, nous partageons ces instants de calme. Maintenant, installez-vous confortablement, tamisez la lumière autour de vous. Laissez votre corps s'enfoncer doucement dans la surface qui vous accueille. Fermez les yeux si vous le souhaitez ou laissez votre regard se perdre dans la pénombre. Le monde extérieur peut attendre. Ici, dans cet espace suspendu entre le jour et la nuit, nous allons explorer l'univers d'une divinité qui incarne la contradiction même. Vierge éternelle et protectrice des naissances, chasseresse impitoyable et gardienne de toute vie sauvage, silencieuse comme la neige qui tombe et féroce comme l'orage qui gronde au loin. Respirez lentement, inspirez la fraîcheur d'une forêt nocturne, expirez les tensions de la journée. Nous commençons. Il était une fois, bien avant que les hommes ne gravent leurs premières histoires dans la pierre, bien avant que les cités ne s'élèvent vers les cieux, il existait un temps où les dieux marchaient encore parmi les ombres du monde naissant. Dans ce temps suspendu, baigné de brumes argentées et de silence sacré, naquit une enfant divine dont le destin était écrit dans les cycles mêmes de la lune. Léto, la titanide douce et lumineuse, portait en son sein les enfants de Zeus, roi des dieux. Mais Héra, l'épouse jalouse du maître de l'Olympe, avait lancé sur elle une malédiction terrible. Aucune terre ferme, aucune île stable ne devait accueillir l'accouchement de Léto. Ainsi, la titanide errante traversait les mers et les terres, repoussée partout où elle cherchait refuge. Son ventre lourd de promesses divines, ses pas lourds de fatigue, son cœur lourd d'une tristesse infinie. Les vagues murmuraient son nom, les vents portaient ses soupirs. Les étoiles, témoins silencieux de sa peine, scintillaient avec une douceur compatissante. Léto marchait, encore et encore, cherchant un lieu où elle pourrait enfin mettre au monde les enfants qui grandissaient en elle, deux âmes jumelles destinées à illuminer le monde des mortels et des immortels. Finalement, une île flottante, une terre qui n'était ni fixe ni vraiment détachée, accepta de l'accueillir. Cette île s'appelait Ortygia, ou peut-être Délos selon les conteurs, une terre qui dérivait sur les eaux sombres de la mer Égée, baignée par les embruns salés et caressée par les brises marines. Là, sous un palmier solitaire dont les feuilles frémissaient comme des prières, Léto s'agenouilla enfin. La première à naître fut une petite fille. Elle émergea dans le monde sans un cri, sans une plainte, avec une gravité étrange pour un nouveau-né. Ses yeux, dit-on, étaient déjà clairs et perçants, comme si elle avait déjà vu 1000 hivers et 1000 printemps. Autour d'elle, l'air sembla se rafraîchir, une brise légère souleva les cheveux de Léto, et la lune, même en plein jour, parut briller un peu plus fort dans le ciel pâle. Cet enfant, c'était Artémis. Mais l'histoire ne s'arrêtait pas là. Léto, épuisé, luttait encore pour donner naissance au second enfant, le frère jumeau. Les heures passaient, longues et douloureuses. C'est alors qu'Artémis, quelques instants seulement après être venue au monde, se leva. On raconte qu'elle posa ses petites mains sur le ventre de sa mère et, avec une sagesse inexplicable pour une nouveau-née, elle aida Léto à mettre au monde son frère, Apollon, le dieu de la lumière et de la musique. Ainsi, dès ses premiers instants d'existence, Artémis était déjà protectrice. Dès son premier souffle, elle était déjà liée au mystère de la naissance et de la vie naissante. Ce paradoxe allait la suivre toute son éternité, vierge farouche qui ne connaîtrait jamais l'amour charnel, et pourtant gardienne des femmes en couche, des nouveau-nés fragiles, des premières respirations tremblantes,
Les jours qui suivirent cette naissance double furent des jours étranges. L'île d'Ortygia, stabilisée par la grâce divine, devint un lieu sacré. Les eaux autour d'elle scintillaient, comme si des milliers de perles avaient été dispersées à leur surface. Les oiseaux chantaient des mélodies qu'on n'entendait nulle part ailleurs. L'air portait un parfum indéfinissable, mélange de sel marin, de fleurs sauvages et de quelque chose d'autre, quelque chose d'ancien et de pur. Leto, tenant ses 2 enfants contre elle, murmurait des remerciements aux dieux qui avaient permis ce miracle. Artémis, déjà si différente, regardait le monde avec une intensité silencieuse. Apollon, lui, souriait, baigné de lumière dorée, 2 moitiés d'un même tout, le soleil et la lune, le jour et la nuit, la clarté éclatante et la lueur argentée. Mais Artémis, même alors, semblait attirée par l'ombre plutôt que par la lumière. Quand Apollon gazouillait face au ciel radieux, elle tournait son regard vers les recoins sombres, vers les forêts qui bordèrent les côtes, vers les creux mystérieux entre les rochers. Déjà, elle était fascinée par ce qui se cachait, par ce qui demeurait sauvage et indomptable. Les années passèrent, si tant est que le temps ait un sens pour les dieux. Artémis et Apollon grandirent, non pas comme des enfants mortels, mais avec une rapidité divine, atteignant en quelques saisons la forme et la conscience de jeunes adultes éternels. Ils étaient inséparables, et pourtant totalement différents. Apollon aimait les assemblées, les chants, les foules qui l'acclamaient. Il jouait de la lyre dorée, et les notes qui s'échappèrent de ses doigts faisaient pleurer les nymphes et danser les muses. Il cherchait la compagnie des autres dieux, des mortels talentueux, des poètes et des oracles. Il était chaleur, rayonnement, présence manifeste. Artémis, elle, cherchait la solitude, ou plutôt, elle cherchait une autre forme de compagnie, celle des arbres anciens, des rivières qui chantaient dans les vallées oubliées, des cerfs qui bondissaient entre les fougères, des étoiles qui scintillaient loin de toute cité. Elle passait ses journées à parcourir les montagnes escarpées, pieds de nu sur la mousse fraîche, les cheveux dénoués flottant derrière elle comme une bannière d'argent. Un jour, alors qu'elle n'était encore qu'une jeune divinité découvrant ses propres désirs, Artémis se rendit auprès de son père, Zeus, le roi de l'Olympe. Elle le trouva assis sur son trône de nuages et d'éclairs, observant le monde des mortels avec cet air à la fois amusé et distant qui le caractérisait. « Père, dit-elle de sa voix claire et calme, j'ai une requête à te faire. » Zeus, intrigué, se pencha vers elle. Il aimait cette fille étrange, si différente de ses autres enfants. « Parle, ma fille, que désires-tu » ? « Je veux 3 choses, répondit Artémis sans hésitation. D'abord, je veux rester vierge pour l'éternité. Je ne veux jamais connaître le mariage, ni l'étreinte d'un homme, mortel ou immortel. Ensuite, je veux un arc et des flèches, aussi puissants que ceux d'Apollon, mais en argent plutôt qu'en or. Enfin, je veux une troupe de nymphes pour m'accompagner, des jeunes filles qui partageront mes chasses et ma vie dans les forêts. » Zeus rit, un rire qui roula comme le tonnerre lointain. « Tu demandes peu en vérité, dit-il avec ironie. Soit, tout cela t'est accordé. » Et c'est ainsi qu'Artémis devint ce qu'elle était destinée à être, la déesse vierge, la chasseresse éternelle, la maîtresse des espaces sauvages. Les nymphes vinrent à elle une à une. Elles étaient jeunes, belles, espiègles pour certaines, graves pour d'autres. Elles avaient toutes en commun un désir de liberté, un refus des contraintes que le monde imposait aux femmes, mortelles ou divines. Auprès d'Artémis, elles trouvaient une sœur, une protectrice, une chef qui ne leur demandait qu'une chose: rester pure, rester fidèle à la vie sauvage, rester libre. Ensemble, elles parcouraient les montagnes. Elles chassaient le cerf et le sanglier, non par cruauté, mais par respect du cycle naturel. Elles se baignaient dans les sources cachées, leur rire cristallin se mêlant au murmure de l'eau. Elles dormaient sous les étoiles, enveloppées dans des peaux de bêtes, le souffle régulier de la forêt berçant leurs rêves. Artémis elle-même portait toujours son arc d'argent. C'était une arme magnifique, forgée par les cyclopes eux-mêmes, ces artisans divins qui avaient aussi créé la foudre de Zeus. Les flèches qu'elle utilisait ne manquaient jamais leur cible. Qu'elle vise un oiseau en plein vol, un poisson sous l'eau
ou un cerf bondissant entre les arbres, sa flèche trouvait toujours son chemin. Mais elle ne tuait jamais par plaisir. Chaque mort était un acte sacré, un remerciement à la nature, une reconnaissance du lien entre prédateur et proie. La lune devint son domaine. Chaque nuit, quand l'astre argenté montait dans le ciel, on disait qu'Artémis le suivait dans sa course céleste. Elle était la lumière douce qui guidait les voyageurs perdus, la lueur froide qui apaisait les fièvres nocturnes, le reflet pâle sur les lacs endormis. Les poètes la chantaient comme Sélénée, déesse lunaire, bien que certains distinguèrent les deux. Peu importait. Dans l'esprit des mortels, Artémis et la lune ne faisaient qu'un. Elle était aussi la protectrice des jeunes filles. Les mères venaient déposer des offrandes dans ces temples avant l'accouchement, priant pour que la déesse veille sur elles et sur l'enfant à naître. Les jeunes filles, avant leur mariage, venaient à se consacrer à elle, demandant sa bénédiction pour la transition difficile entre l'enfance libre et la vie d'épouse. Dans certaines cités, comme Broron, des fillettes dansaient vêtues de robes jaunes, imitant des ours, en l'honneur d'Artémis. C'était le rituel de l'Arctéia, une célébration de l'innocence sauvage, du lien entre l'humain et l'animal. Mais Artémis n'était pas qu'une déesse douce et maternelle. Non, elle était aussi redoutable, féroce, implacable. Quiconque osait offenser sa dignité, quiconque brisait les codes sacrés qu'elle incarnait, quiconque menaçait ses protégés, celui-là connaissait sa colère, et sa colère était terrible. Il y eut, par exemple, l'histoire d'Actéon. Actéon était un jeune chasseur, talentueux et fier. Il parcourait les forêts avec ses chiens, une meute fidèle et bien dressée. Un jour, alors qu'il traquait un cerf dans les hauteurs d'une montagne boisée, il s'égara. La chaleur était oppressante, l'air immobile. Actéon, assoiffé, cherchait un point d'eau. C'est alors qu'il entendit un murmure, un rire léger, le bruit d'une eau qui coule. Intrigué, il s'approcha silencieusement, écartant les branches basses. Et là, dans une clairière cachée, au bord d'un bassin naturel où l'eau scintillait comme du cristal liquide, il les vit. Artémis et ses nymphes se baignaient. Elles étaient nues, leur corps luisant sous le soleil filtré par les feuillages. Artémis elle-même, debout dans l'eau jusqu'à la taille, versait de l'eau fraîche sur ses épaules. Ses cheveux mouillés collaient à son dos. Autour d'elle, les nymphes riaient, s'éclaboussaient, insouciantes et heureuses. Actéon, pétrifié, ne put détourner le regard. Peut-être était-ce la stupeur, peut-être la fascination, peut-être un désir interdit. Mais il resta là, caché derrière un buisson, les yeux fixés sur la déesse. Artémis sentit une présence. Elle tourna la tête. Leurs regards se croisèrent. Le silence qui suivit fut plus lourd que la pierre. Les nymphes cessèrent de rire. L'eau sembla arrêter de couler. Même les oiseaux se turent. Artémis ne cria pas. Elle ne dit rien. Elle tendit simplement la main vers l'eau et, d'un geste lent et délibéré, elle en projeta quelques gouttes vers Actéon. Les gouttes touchèrent le visage du chasseur, et immédiatement, quelque chose changea en lui. Ses os craquèrent, ses mains se tordirent, devinrent des sabots. Son visage s'allongea, son nez devint un museau. Des bois poussèrent sur son crâne. En quelques instants, Actéon n'était plus un homme. Il était un cerf. Paniqué, il voulut crier, mais seul un brame sortit de sa gorge. Il voulut fuir, mais ses jambes nouvelles trébuchèrent. Et alors, venant de loin, il entendit des aboiements. Ses propres chiens. Ils avaient senti une proie. Actéon, le cerf, courut. Il courut de toutes ses forces, le cœur battant, les yeux emplis de terreur. Mais ses chiens, fidèles et affamés, le poursuivirent. Ils ne reconnaissaient pas leur maître. Ils ne voyaient qu'un cerf, une proie facile. Ils le rattrapèrent dans un ravin. Et là, sous le regard froid de la lune naissante, ils le déchirèrent. Artémis, de loin, observait. Elle n'avait pas de pitié. Actéon avait violé le sacré. Il avait osé poser ses yeux mortels sur ce qui ne devait jamais être vu. Le prix était la mort. Cette histoire se murmura longtemps parmi les mortels. Elle devint un avertissement. Ne cherchez pas à voir ce qui est interdit.
ne transgressez pas les frontières invisibles entre le monde des hommes et celui des dieux. Artémis ne pardonne pas. Mais il y avait d'autres histoires. Des histoires où la cruauté d'Artémis se mêlait à une forme étrange de justice cosmique. Ainsi, il y eut Niobé. Niobé était une reine mortelle, belle, riche et puissante. Elle avait 14 enfants, 7 fils et 7 filles, tous magnifiques et talentueux. Mais Niobé, aveuglée par son orgueil, commit une erreur fatale. Lors d'une fête en l'honneur de Léto, la mère d'Artémis et d'Apollon, Niobé se leva et déclara devant tous : « Pourquoi vénérer Léto, qui n'a que 2 enfants, quand moi j'en ai 14 ? Je suis bien plus béni qu'elle. C'est à moi qu'on devrait offrir des sacrifices. » Un murmure choqué parcourut l'assemblée. Mais Niobé, sûre d'elle, rit. Léto, dans son sanctuaire lointain, entendit ces paroles. Elle pleura, non de tristesse, mais de rage blessée. Elle se tourna vers ses 2 enfants. « Vengez-moi, murmura-t-elle. » Artémis et Apollon ne posèrent aucune question. Ils prirent leurs arcs, l'un d'or, l'autre d'argent, et descendirent du ciel comme 2 comètes glacées. Apollon visa les 7 fils. Ses flèches, rapides comme la foudre, les frappèrent un à un. Ils tombèrent, le cœur percé, sans un cri, sans comprendre ce qui leur arrivait. Artémis, elle, visa les 7 filles. Ses flèches sifflèrent dans l'air nocturne, précises et mortelles. Une par une, les filles de Niobé s'effondrèrent, leurs robes tachées de sang, leurs yeux grands ouverts vers les étoiles indifférentes. Niobé, témoin du massacre, hurla. Elle supplia. Elle se jeta aux pieds des statues divines. Mais rien ne pouvait arrêter la vengeance céleste. En quelques instants, elle avait tout perdu. Ses 14 enfants gisaient morts autour d'elle. On dit qu'elle pleura tellement que les dieux, pris de pitié tardive, la transformèrent en rocher. Un rocher d'où, encore aujourd'hui, coule une source incessante, symbole des larmes éternelles d'une mer brisée. Cette histoire aussi se répandit. Artémis n'était pas seulement la protectrice des innocents. Elle était aussi l'instrument de la justice divine, implacable et sans compromis. Pourtant, malgré toutes ces légendes de punition et de colère, il y avait en Artémis quelque chose de profondément solitaire. Quelque chose de triste, peut-être. Elle était entourée de nymphes, oui. Elle était vénérée par des milliers de mortels, oui. Mais elle était aussi isolée dans son choix. La virginité éternelle qu'elle avait demandée si jeune était aussi une prison dorée. Elle ne connaîtrait jamais l'amour partagé, jamais la douceur d'une étreinte, jamais la vulnérabilité qui vient avec l'ouverture du cœur. Parfois, dans les nuits très silencieuses, quand même les nymphes dormaient, Artémis s'asseyait seule au sommet d'une montagne. Elle regardait la lune, son double céleste, et peut-être se demandait-elle ce que cela aurait été d'être différente, d'être comme Aphrodite, déesse de l'amour, d'être comme Héra, épouse et mère, d'être comme les mortels qu'elle protégeait, fragiles mais capables de cette chose mystérieuse qu'on appelait l'amour. Mais ces pensées, si elles existaient, restaient enfouies. Artémis était ce qu'elle avait choisi d'être, et elle le resterait, pour l'éternité. Le vent soufflait doucement sur la montagne, les étoiles brillaient, innombrables. Et quelque part, un loup hurla, un long cri plaintif qui se perdit dans la nuit. Artémis sourit. Elle se leva, reprit son arc et descendit vers la forêt. Il y avait toujours une chasse à poursuivre, toujours une vie à protéger, toujours un équilibre à maintenir. Car c'était là son rôle, non pas d'aimer ou d'être aimé, mais de veiller, de garder, de chasser et de protéger. Dans la lumière argentée de la lune, elle était éternelle, intouchable et infiniment seule. Les années s'écoulaient, douces et lentes, comme le miel qui coule d'une ruche ancienne. Dans les forêts profondes où Artémis régnait, le temps n'avait pas la même texture que dans le monde des mortels. Les saisons se succédaient, certes, mais elles formaient une spirale plutôt qu'une ligne droite. Chaque printemps ressemblait au précédent, chaque hiver apportait le même silence blanc, et pourtant, rien n'était jamais tout à fait identique. Les nymphes qui accompagnaient la déesse changeaient parfois. Certaines, lassées de la vie sauvage,
demandèrent la permission de partir. Artémis, bien qu'attristée, les laissait toujours s'en aller. Elle ne retenait personne contre leur gré. La liberté, après tout, était ce qu'elle chérissait par-dessus tout. D'autres nymphes arrivaient, jeunes et enthousiastes, les yeux brillants d'une soif d'aventure et d'indépendance. Parmi toutes ces compagnes éphémères, il y en eut une qui marqua profondément le cœur d'Artémis. Elle s'appelait Callisto. Callisto était une nymphe d'une beauté saisissante. Ses cheveux tombaient en cascades brunes jusqu'au creux de ses reins. Ses yeux avaient la couleur des noisettes fraîches, brillant d'intelligence et de malice. Elle courait plus vite que toutes les autres, tirait à l'arc avec une précision presque divine, et possédait un rire qui résonnait comme une cloche d'argent dans les vallées. Artémis l'aimait particulièrement. Elles chassaient ensemble à l'aube, quand la rosée couvrait encore les fougères et que le monde semblait à peine réveillé. Elles se confièrent des secrets au bord des rivières, leurs pieds trempant dans l'eau froide. Elles dormaient côte à côte, sous les étoiles, enveloppées dans le même silence complice. Callisto avait fait le même serment que toutes les autres, rester vierge, rester fidèle à la déesse, rester libre de toute attache amoureuse. Et pendant longtemps, elle tint cette promesse avec une sincérité absolue. Mais Zeus, le roi des dieux, observait le monde depuis son trône nuageux. Et son regard, hélas, finit par se poser sur Callisto. Zeus était un dieu au désir innombrable et incontrôlable. Il voyait une belle mortelle, une nymphe séduisante, et il la voulait, peu importèrent les conséquences. Il avait déjà pris 1000 formes pour séduire ou tromper. Taureau, cygne, pluie d'or, nuage. Sa ruse était aussi grande que son pouvoir. Lorsqu'il vit Callisto, jeune et radieuse, chassant aux côtés d'Artémis, quelque chose en lui s'enflamma. Il voulait la posséder. Mais il savait aussi que Callisto ne céderait jamais à un homme, fût-il roi des dieux. Elle était trop fidèle à Artémis, trop attachée à son serment. Alors Zeus conçut un plan aussi cruel qu'ingénieux. Il prit l'apparence d'Artémis elle-même. Un jour, alors que Callisto était seule dans une clairière, cueillant des baies sauvages, elle vit approcher celle qu'elle croyait être sa déesse bien-aimée. La silhouette était parfaite, la même démarche gracieuse, le même arc d'argent, les mêmes cheveux qui flottaient comme une bannière lunaire. « Callisto », dit la fausse Artémis d'une voix douce. Callisto sourit, heureuse. « Madame, je ne t'attendais pas si tôt. »« Viens », murmura la fausse déesse. « Marchons ensemble. » Elles s'enfoncèrent dans la forêt. Callisto parlait avec animation, racontant les événements de la matinée, décrivant un cerf qu'elle avait aperçu, une source nouvelle qu'elle avait découverte. Elle ne se méfiait de rien. Et soudain, la fausse Artémis se transforma. Les traits changèrent. La voix devint plus grave, et avant que Callisto ne puisse comprendre ce qui se passait, Zeus la saisit. Elle tenta de résister. Elle hurla, griffa, se débattit avec toute la force d'une guerrière entraînée. Mais contre un dieu tout-puissant, que pouvait une nymphe, même la plus forte? Zeus la prit de force, là, sur le sol couvert de mousse, sous le regard indifférent des arbres anciens. Puis, il disparut, comme une ombre qui se dissout dans la lumière, comme un cauchemar qui s'évanouit au réveil. Callisto resta seule, brisée, tremblante. Elle pleura longtemps, recroquevillée contre un tronc d'arbre. Puis, lentement, elle se releva. Elle lava son visage dans un ruisseau glacé. Elle rajusta sa tunique déchirée, et elle retourna auprès des autres nymphes, le cœur lourd d'une honte qui n'était pas la sienne, d'une culpabilité qu'elle ne méritait pas. Elle ne dit rien. Comment aurait-elle pu expliquer? Qui l'aurait cru? Et surtout, comment avouer à Artémis, sa protectrice adorée, qu'elle avait brisé son serment, même si c'était contre sa volonté? Les semaines passèrent. Callisto continuait à chasser, à sourire, à participer aux rituels nocturnes. Mais quelque chose en elle avait changé. Ses yeux étaient plus tristes. Son rire sonnait faux. Et lentement, très lentement, son ventre commença à s'arrondir. Les autres nymphes finirent par remarquer. Des murmures coururent, des regards en coin, des silences gênés. Un jour, après une longue chasse sous le soleil d'été, Artémis proposa à toutes ses compagnes de se baigner dans un lac caché.
un endroit sacré où l'eau était si pure qu'on pouvait voir le fond à 10 mètres de profondeur. Les nymphes se déshabillèrent joyeusement et plongèrent dans l'eau fraîche. Callisto, elle, hésita. Elle resta sur la rive, prétextant la fatigue. Callisto, appela Artémis depuis le centre du lac. « Viens, l'eau est délicieuse. Je préfère rester ici, madame. » Artémis fronça les sourcils. Quelque chose n'allait pas. Elle sortit de l'eau, ruisselante, et s'approcha de la nymphe. « Déshabille-toi et viens, c'est un ordre. » Callisto baissa la tête. Lentement, les mains tremblantes, elle défit sa tunique. Et là, sous la lumière impitoyable du soleil, la vérité éclata. Son ventre était rond. Elle portait un enfant. Le silence qui suivit fut terrible. Les autres nymphes, pétrifiées, regardèrent la scène depuis le lac. Artémis, elle, fixait Callisto avec une expression indéchiffrable. « Tu as brisé ton serment », dit enfin la déesse, sa voix aussi froide que le gel de l'hiver. « Madame, je ne voulais pas. »« Tu as brisé ton serment », répéta Artémis, plus fort cette fois. Callisto tomba à genoux, les larmes coulant sur ses joues. « Pardonne-moi, je t'en supplie. Ce n'était pas ma faute. Zeus, il a pris ton apparence. » Mais Artémis ne l'écoutait plus. Ou peut-être l'écoutait-elle et refusait-elle de comprendre. La trahison était trop profonde. Le serment sacré, brisé. Peu importait comment. Le résultat était là, visible, indéniable. « Va-t'en », ordonna Artémis. « Tu n'es plus la bienvenue parmi nous. Pars. » Callisto voulut parler encore, plaider, expliquer. Mais quand elle vit les yeux d'Artémis, froids et durs comme de la pierre polie, elle comprit que c'était inutile. Elle ramassa sa tunique, la serra contre elle et s'enfuit dans la forêt, ses sanglots résonnant entre les arbres. Artémis resta immobile un long moment. Les autres nymphes n'osaient pas bouger, n'osaient pas parler. Enfin, la déesse se retourna et replongea dans le lac, comme si rien ne s'était passé. Mais les nymphes qui la connaissaient bien remarquèrent que ses gestes étaient plus brusques, que son regard était voilé de quelque chose qui ressemblait à de la douleur. Callisto erra seule dans les bois. Elle accoucha quelques mois plus tard d'un fils, qu'elle nomma Arcas. C'était un beau bébé, fort et vigoureux, mais chaque fois qu'elle le regardait, elle pensait à ce qu'elle avait perdu, la compagnie d'Artémis, la vie libre dans les forêts, les rires partagés sous les étoiles. Mais l'histoire de Callisto ne se terminait pas là, car Héra, l'épouse de Zeus, avait elle aussi appris l'existence de cet enfant. Et Héra, dans sa jalousie éternelle, ne pouvait tolérer qu'une mortelle porte l'enfant de son époux. Elle apparut devant Callisto un soir, alors que la jeune mère berçait Arcas dans ses bras. Héra était majestueuse et terrifiante, couronnée de lumière froide. « Tu as osé toucher mon époux », dit-elle d'une voix tranchante comme une lame. « Je n'ai rien fait, » supplia Callisto. « Il m'a forcé, je... » Héra leva la main. « Silence, tu paieras quand même. » Et d'un geste, elle transforma Callisto en ours. Le changement fut immédiat et atroce. Les bras de Callisto devinrent des pattes griffues. Son visage s'allongea en museau. Son corps se couvrit d'une épaisse fourrure brune. Elle voulut crier, mais seul un grondement rauque sortit de sa gorge. Arcas, le bébé, roula sur le sol et se mit à pleurer. Callisto, devenu bête, voulut le prendre, le protéger, mais ses pattes ne savaient plus tenir. Et déjà, des chasseurs attirés par les pleurs approchaient. Héra disparut dans un éclat de lumière moqueuse. Callisto l'ours s'enfuit dans la forêt, abandonnant son enfant aux mains des mortels. Elle courut longtemps, jusqu'à ce que ses pattes saignent, jusqu'à ce que son cœur humain, prisonnier d'un corps animal, se brise complètement. Arcas fut recueilli par des bergers et grandit comme un mortel ordinaire. Il devint, lui aussi, un chasseur talentueux. Il ne savait rien de sa mère. Les années passèrent. Callisto l'ours errait dans les montagnes, solitaire et misérable. Elle gardait son esprit humain, ce qui rendait la malédiction encore plus cruelle. Elle se souvenait de tout.
de qui elle avait été, de ce qu'elle avait perdu. Un jour, alors qu'Arcas était devenu un jeune homme, il chassait dans une forêt profonde. Il vit une ours, grande et brune, qui le regardait fixement. Quelque chose dans ce regard le troubla, mais c'était une proie. Il banda son arc. Callisto, reconnaissant son fils, voulut s'approcher. Elle voulut lui montrer qu'elle ne lui ferait aucun mal, qu'elle l'aimait. Mais Arcas ne voyait qu'un animal dangereux. Il visa le cœur. À cet instant précis, Zeus, observant la scène depuis l'Olympe, fut pris d'un sursaut de culpabilité. Lui qui avait causé toute cette tragédie ne pouvait laisser le fils tuer la mère. D'un geste, il transforma Arcas lui aussi en ours. Puis, avant que quiconque ne puisse comprendre, il les saisit tous les deux et les lança dans le ciel nocturne. Ils devinrent des constellations. Callisto devint la grande ours, Arcas devint la petite ours. Là-haut, dans le velours étoilé du ciel, ils tournent éternellement autour du pôle Nord, condamnés à rester proches, mais jamais ensemble, toujours en mouvement, toujours séparés. Artémis, depuis la terre, regardait parfois ces étoiles. Reconnaissait-elle son ami perdu? Regrettait-elle sa dureté? Personne ne le savait. Elle ne parlait jamais de Callisto. Jamais elle ne prononçait son nom. Mais certaines nuits, quand la lune était pleine et que les nymphes dormaient, on disait qu'Artémis versait une larme silencieuse, une seule, qui tombait sur la mousse et faisait pousser une fleur blanche et triste. Le monde continuait, les chasses reprenaient, les saisons tournaient. Artémis restait ce qu'elle avait toujours été, distante, puissante, intouchable. Mais il y eut d'autres histoires encore, d'autres moments où la déesse montra sa nature double, à la fois protectrice et destructrice. Il y eut l'histoire d'Orion, le chasseur géant. Orion était un mortel d'une stature extraordinaire. On disait qu'il était si grand qu'il pouvait marcher dans la mer et que l'eau ne lui arrivait qu'à la poitrine. Il était beau, fort, et chassait avec une habileté qui rivalisait avec celle des dieux eux-mêmes. Un jour, Orion croisa le chemin d'Artémis. Ils se rencontrèrent dans une forêt de Crète, tous deux traquant le même cerf. Quand ils se virent, il y eut un instant de surprise, puis un sourire mutuel. « Tu chasses seul ?» demanda Orion. « Toujours, » répondit Artémis. « Cela doit être solitaire. Cela me convient. » Ils chassèrent ensemble ce jour-là, et le lendemain, et le jour suivant. Orion ne faisait pas de déclarations enflammées. Il ne cherchait pas à séduire la déesse. Il était simplement là, marchant à ses côtés, partageant le silence, respectant son espace. Artémis, pour la première fois de son existence éternelle, se sentit accompagnée, pas entourée, comme avec ses nymphes, pas observée, comme par les mortels qui priaient dans ses temples, mais accompagnée, comme si quelqu'un marchait sur le même chemin qu'elle, sans demander de détour. Apollon, le frère jumeau, observait cette amitié naissante avec inquiétude. Il connaissait sa sœur. Il savait combien elle tenait à sa virginité, à son indépendance, et il voyait qu'Orion, même sans le vouloir, commençait à occuper une place dangereuse dans le cœur d'Artémis. Un soir, Apollon vint trouver sa sœur. « Tu passes beaucoup de temps avec ce mortel. »« Orion est un excellent chasseur, » répondit Artémis. « C'est agréable de chasser avec quelqu'un de compétent. »« Prends garde, » dit Apollon doucement. « Les mortels sont éphémères, et les attachements sont dangereux. »« Je ne suis pas attaché, » répliqua Artémis, mais sa voix manquait de conviction. Apollon décida d'agir. Il ne supportait pas l'idée que sa sœur, si fière de sa pureté, puisse être compromise par un sentiment humain. Un jour, alors qu'Orion nageait loin dans la mer, si loin qu'on ne distinguait plus qu'un point sombre à la surface des vagues, Apollon vint trouver Artémis sur la plage. « Je te défie, » dit-il avec un sourire en coin. « Vois-tu cette tache noire là-bas, sur l'eau? Peux-tu la toucher avec une flèche ?» Artémis, toujours prête à relever un défi, banda son arc. Elle visa longuement, calculant la distance, la courbure, le vent. Puis, elle relâcha la corde. La flèche fendit l'air comme un éclair d'argent. Elle traversa la distance immense,
et frappa la cible en plein centre. Artémis sourit, fier. « Aucune cible ne m'échappe. » « En effet, » murmura Apollon, et il s'éloigna rapidement. Quelques heures plus tard, le corps d'Orion fut ramené sur la plage par les vagues. La flèche d'Artémis était plantée dans son cœur. Quand Artémis comprit ce qu'elle avait fait, quand elle réalisa la ruse cruelle de son frère, elle hurla. Un cri terrible, déchirant, qui fit trembler les montagnes et noircir le ciel. Elle tomba à genoux près du cadavre d'Orion, ses mains tremblantes sur le visage froid du chasseur. Elle ne pleura pas. Artémis ne pleurait jamais. Mais quelque chose en elle se brisa cette nuit-là. Quelque chose de fragile, quelque chose qu'elle avait gardé caché même à elle-même. Elle prie à Zeus de ramener Orion à la vie. Mais les morts restent morts, même pour les dieux. Alors Zeus, pris de compassion devant la douleur muette de la déesse, fit une autre chose. Il plaça Orion dans le ciel, parmi les étoiles, pour qu'il puisse chasser éternellement dans les prairies célestes. Artémis, depuis la terre, regardait cette constellation chaque nuit. Orion le chasseur, ceinture brillante, massue levée, poursuivant des proies étoilées à travers l'infini. Et juste derrière lui, toujours derrière lui, brillait une petite constellation en forme de chien. Sirius, le chien fidèle d'Orion, qui le suivait même dans la mort. Artémis ne chassait plus jamais avec d'autres mortels après cela. Elle retourna à sa solitude, plus farouche qu'avant, plus distante. Les nymphes autour d'elle sentèrent le changement, mais n'osaient rien dire. Le monde continuait de tourner. Les mortels continuaient de vivre, d'aimer, de mourir. Et Artémis continuait de chasser, nuit après nuit, sous la lumière froide de la lune. Elle était ce qu'elle avait toujours été, ce qu'elle serait toujours. La Vierge éternelle, la chasseresse solitaire, la gardienne des espaces sauvages et des secrets enfouis. Mais désormais, dans le silence de ses pas sur la mousse humide, il y avait une tristesse nouvelle, une compréhension lente et douloureuse de ce que signifiait vraiment l'éternité. Être immortel, c'était regarder tout ce qu'on aimait disparaître. Encore et encore. C'était marcher seul, toujours, même entouré. C'était porter un cœur qui ne pouvait ni s'ouvrir ni se briser complètement. La lune montait dans le ciel. Les étoiles scintillaient. Et quelque part, très loin, un loup solitaire hurlait à la nuit indifférente. Artémis levait les yeux vers Orion, son ami perdu, figé dans la lumière éternelle. Puis, elle détournait le regard et reprenait sa marche silencieuse entre les arbres anciens. La chasse continuait. Elle continuerait toujours. Les siècles glissaient comme l'eau sur les pierres polies des rivières anciennes. Artémis demeurait ce qu'elle avait toujours été, ce qu'elle serait toujours, une figure de silence et de lumière argentée, une présence qui traversait le monde sans jamais vraiment en faire partie. Elle était la gardienne des frontières invisibles, celle qui veillait sur les espaces où l'humanité n'avait pas encore posé ses mains à vide. Mais le monde changeait, lentement, inexorablement, comme la marée qui grignote une falaise, grain par grain, jusqu'à ce qu'elle s'effondre dans la mer. Les forêts reculaient, les villes s'étendaient. Les hommes construisaient des routes là où jadis ne couraient que des sentiers de cerfs. Ils abattaient les arbres centenaires, asséchaient les marais sacrés, chassaient sans respect, sans gratitude, sans mesure. Artémis sentait chaque arbre tomber comme une blessure sur sa propre chair. Elle entendait chaque animal piégé crier dans ses rêves. Les lieux sauvages, son royaume, son sanctuaire, rétrécissaient année après année. Et avec eux, quelque chose en elle se durcissait, se refermait, devenait plus tranchant. Elle restait juste, elle restait protectrice. Mais sa justice devenait plus sévère. Sa protection, plus dangereuse pour ceux qui la bravaient. Il y eut l'histoire d'Actéon, le jeune chasseur qui commit l'erreur fatale de voir ce qu'aucun mortel ne devait voir. Actéon était le petit-fils de Cadmos, fondateur de Thèbes. C'était un jeune homme vigoureux, beau, admiré de tous. Il chassait avec une meute de chiens magnifiques, des bêtes dressées dès leur naissance, fidèles jusqu'à la mort. Il connaissait toutes les forêts de Béotie, tous les vallons, toutes les sources cachées,
Il se croyait maître de ses terres. Un jour d'été, alors que le soleil était à son zénith et que la chaleur pesait sur le monde comme une couverture étouffante, Actéon et ses compagnons chassèrent toute la matinée. À midi, épuisés et couverts de sueur, ils décidèrent de se reposer. Les autres chasseurs s'allongèrent à l'ombre d'un grand chêne et s'endormirent rapidement. Actéon, lui, n'arrivait pas à trouver le sommeil. La chaleur le rendait agité. Il se leva et décida de marcher un peu, espérant trouver un ruisseau où se rafraîchir. Il s'enfonça dans la forêt, suivant le murmure lointain d'une eau courante. Les arbres devenaient plus denses, les fougères plus hautes. Il avait l'impression d'entrer dans un endroit oublié du monde, un lieu que le temps n'avait jamais vraiment touché. L'air lui-même semblait différent ici, plus frais, chargé d'une odeur de mousse et de fleurs sauvages. Finalement, il arriva dans une clairière en forme de cuvette naturelle. Au centre coulait une source cristalline qui formait un bassin d'eau si pur qu'on pouvait compter les galets au fond. Des voiles de brume dansaient au-dessus de la surface. Des fleurs blanches et bleues poussaient tout autour, inclinant leurs têtes délicates vers l'eau. C'était un endroit d'une beauté saisissante, un endroit sacré. Et là, dans ce bassin, se baignait Artémis. Elle était nue, l'eau jusqu'à la taille, ses cheveux noirs répandus sur ses épaules comme une cascade de nuit. Autour d'elle, ses nymphes s'affairaient, certaines lavant les vêtements de la déesse, d'autres versant de l'eau parfumée sur ses bras pâles. La lumière filtrait à travers les branches et posait des taches dorées sur la peau d'albâtre d'Artémis. Actéon, figé derrière un buisson, ne pouvait détacher son regard. Il savait qu'il devait partir, qu'il ne devait pas être là, qu'il commettait un sacrilège terrible. Mais ses pieds refusèrent de bouger, ses yeux refusèrent de se fermer. Il restait là, pétrifié, contemplant la déesse nue comme un homme hypnotisé contemple un serpent. Ce fut l'une des nymphes qui le vit la première. Elle poussa un cri perçant. Toutes les autres se retournèrent, et Artémis, elle aussi, tourna son visage vers lui. Leurs regards se croisèrent. Les yeux d'Actéon, brûlants de honte et de fascination mêlée. Les yeux d'Artémis, froids comme des lacs gelés en plein hiver. Il n'y eut ni colère bruyante, ni imprécation hurlée. Artémis ne cria pas. Elle ne menaça pas. Elle se contenta de le regarder, longuement, intensément, comme si elle lisait chaque recoin de son âme. Puis, d'une voix douce et terrible, elle dit simplement « Va raconter ce que tu as vu, si tu le peux. » Actéon voulut parler, s'excuser, implorer le pardon. Mais déjà, la transformation commençait. Ses oreilles s'allongèrent, se couvrirent de poils courts et doux. Ses bras se raccourcirent, devinrent des pattes fines et nerveuses. Des bois poussèrent sur son crâne, ramifiés et pointus. Son nez s'étira en museau humide. Son corps se couvrit d'une robe fauve tachetée de blanc. En quelques battements de cœur, Actéon n'était plus un homme. Il était devenu un cerf. Il voulut crier, mais seul un brame rauque sortit de sa gorge. Il voulut fuir, et ses nouvelles pattes obéirent instinctivement, le propulsant hors de la clairière à une vitesse folle. Il courut sans savoir où. Courut parce que c'était la seule chose qu'il pouvait faire. Les branches fouettèrent son pelage, les ronces griffèrent ses flancs. Et derrière lui, porté par le vent, il entendait un bruit qui glaçait le sang humain encore prisonnier de son corps animal. Des aboiements, ses chiens, ses propres chiens, ses compagnons fidèles, ses amis. Ils avaient flairé une proie et s'étaient lancés à sa poursuite sans reconnaître leur maître. Actéon courait de toutes ses forces. Il tenta de leur faire comprendre qui il était. Il tenta de s'arrêter, de se montrer, de leur faire signe. Mais les chiens ne voyaient qu'un cerf, une proie, un gibier à abattre. Ils le rattrapèrent près d'une rivière. Le premier chien sauta et planta ses crocs dans l'arrière-train d'Actéon. Le deuxième mordit la gorge. Puis vinrent les autres, toute la meute, se jetant sur lui dans une frénésie de grognements et de chair déchirée. Actéon, conscient jusqu'à la fin, sentit chaque morsure, sentit son propre sang couler chaud sur la terre fraîche, sentit ses forces l'abandonner peu à peu. Il tomba. Les chiens continuaient, obéissant à leur instinct de chasseur, achevant leur travail. Quand les autres chasseurs arrivèrent enfin,
Attirés par le vacarme, ils ne trouvèrent qu'un cerf mort, déchiqueté, et leur chien couvert de sang, haletant, les yeux brillants de satisfaction sauvage. Ils cherchèrent Actéon toute la journée, toute la nuit. Ils appelèrent son nom dans les vallées, explorèrent chaque grotte, chaque fourré. Mais Actéon ne répondit jamais. Actéon avait disparu. Seule Artémis savait, et elle ne dit rien. Elle quitta simplement sa source sacrée et retourna dans les profondeurs de la forêt, là où même les chasseurs les plus hardis n'osèrent s'aventurer. L'histoire se répandit, bien sûr. Les mortels comprirent peu à peu ce qui s'était passé. Ils se transmirent à l'histoire d'Actéon comme un avertissement, une mise en garde. Ne jamais surprendre une déesse au bain, ne jamais voir ce qui est interdit, ne jamais croire que la beauté divine est offerte aux regards humains. Artémis ne montra aucun remords. Elle avait fait ce qui devait être fait. L'ordre devait être maintenu. Les limites devaient être respectées. Les mortels devaient comprendre qu'il existait des frontières qu'on ne franchissait pas impunément. Pourtant, certaines nuits, quand le vent murmurait dans les feuilles, on aurait dit entendre un brame lointain, plaintif, qui résonnait entre les collines. Et peut-être, juste peut-être, Artémis levait-elle la tête en l'entendant, une ombre fugace traversant son regard de lune. Les années continuaient leur ronde lente, les saisons se succédaient, indifférentes aux drames minuscules des mortels. Le printemps amenait ses pluies douces et ses bourgeons fragiles. L'été écrasait le monde sous un soleil de bronze. L'automne peignait les forêts de rouge et d'or profond. L'hiver enveloppait tout dans un silence blanc et glacé. Artémis traversait ces cycles comme une ombre immuable. Elle était présente dans chaque flocon de neige qui tombait sur les montagnes désertes. Elle était là dans chaque goutte de rosée qui perlait sur les fougères à l'aube. Elle était le souffle froid qui faisait frissonner les chasseurs perdus dans les bois la nuit. Les mortels continuaient de la prier, de lui offrir des sacrifices. Avant chaque chasse, ils lui dédiaient la première flèche. Après chaque mise à mort, ils versaient un peu de sang sur la terre en son honneur. Les jeunes filles sur le point de se marier venaient dans ces temples déposer leurs jouets d'enfance, symbole de la virginité qu'elles allaient perdre. Artémis acceptait ces offrandes avec la même distance sereine qu'elle mettait dans tout. Elle protégeait ceux qui la respectaient. Elle punissait ceux qui la bravaient. C'était simple. C'était juste. C'était l'ordre ancien du monde. Mais il y eut aussi des moments de grâce, des instants où la déesse montrait un visage plus doux, plus maternel, presque humain. Il y eut l'histoire d'Iphigénie, la fille d'Agamemnon. Agamemnon, le grand roi de Mycène, avait offensé Artémis. Cela arrivait souvent avec les puissants. Enflés d'orgueil, ivres de leur propre importance, ils oubliaient que même les rois ne sont que des mortels éphémères face aux dieux éternels. Agamemnon avait tué une biche dans un bois sacré et s'était vanté d'être meilleur chasseur qu'Artémis elle-même. Les mots, une fois prononcés, ne peuvent être repris. Ils flottent dans l'air, portés par le vent, jusqu'aux oreilles divines. Artémis entendit, et elle agit. Elle fit tomber un calme surnaturel sur la mer. Les vents cessèrent complètement de souffler. Les vagues s'immobilisèrent comme figées dans du verre. Et la flotte grecque, rassemblée à Aulis pour partir faire la guerre à Troie, resta bloquée au port, incapable de lever l'ancre, prisonnière d'un silence maritime aussi oppressant qu'un cauchemar. Les jours passèrent, puis les semaines. Les provisions commençaient à manquer. Les soldats s'impatientaient. Les autres rois murmuraient contre Agamemnon. Il fallait agir. Le devin Calchas fut consulté. Après avoir scruté les entrailles des oiseaux sacrifiés, après avoir lu les signes dans la fumée des autels, il révéla la terrible vérité. Artémis exigeait un sacrifice. Pas un animal, pas de l'or ou des prières. Elle voulait Iphigénie, la fille du roi, la plus jeune et la plus aimée. Agamemnon fut déchiré. D'un côté, son ambition, sa soif de gloire, l'attente de toute une armée. De l'autre, sa fille, ses yeux innocents, son rire cristallin, ses cheveux qui sentaient la lavande. Finalement, comme tant d'hommes puissants avant et après lui, il choisit la gloire,
Il choisit la guerre, il choisit le sacrifice. On fit venir Iphigénie à Aulis sous un prétexte mensonger. On lui dit qu'elle allait épouser Achille, le plus grand héros de Grèce. Elle arriva joyeuse, parée de ses plus beaux vêtements, le cœur battant d'excitation. Quand elle comprit la vérité, quand elle vit l'autel dressé et le couteau dans la main du prêtre, elle ne pleura pas. Elle regarda son père, ce père qu'elle avait aimé, ce père qui l'avait porté sur ses épaules quand elle était petite, ce père qui lui chantait des berceuses le soir. Elle le regarda, et quelque chose dans ses yeux se brisa. Elle monta sur l'autel. Elle s'allongea. Elle ferma les yeux. Le prêtre leva le couteau. Toute l'armée retenait son souffle. Agamemnon détournait le regard, incapable de voir. La lame commença à descendre. Et soudain, un brouillard épais, blanc comme du lait, enveloppa l'autel. Un brouillard si dense qu'on ne voyait plus rien. Des murmures parcoururent la foule. Des cris étouffés. Une lumière argentée pulsa au cœur de la brume. Quand le brouillard se dissipa, Iphigénie avait disparu. À sa place, sur l'autel, gisait une biche blanche, la gorge tranchée, le sang coulant lentement sur la pierre. Artémis, au dernier instant, avait eu pitié. Elle avait enlevé la jeune fille et l'avait transportée loin, très loin, dans une terre du nord appelée Tauride. Là-bas, Iphigénie devint prêtresse d'Artémis, servant la déesse dans un temple isolé au bord de la mer sauvage. Les vents se levèrent à nouveau, les voiles se gonflèrent, la flotte grecque put enfin partir vers Troie et son destin sanglant. Mais Iphigénie, elle, ne revit jamais sa patrie. Elle vécut des années dans le temple froid du nord, accomplissant les rituels, offrant les sacrifices, servant la déesse qui l'avait sauvée mais aussi arrachée à tout ce qu'elle connaissait. Était-ce une punition ou une rédemption? Un sauvetage ou une autre forme de mort? Peut-être, les deux à la fois. Peut-être que les dieux, dans leur sagesse incompréhensible, ne distinguaient pas toujours entre la miséricorde et la cruauté. Artémis, elle, retourna dans ses forêts. Elle ne pensait déjà plus à Iphigénie, comme elle ne pensait plus à Callisto, à Orion, à Actéon. Les mortels passaient, les histoires se succédaient. Seule la forêt demeurait, seule la chasse continuait. La lune montait chaque nuit, ronde ou mince, brillante ou voilée de nuages. Elle dessinait des ombres changeantes entre les arbres. Elle argentait les rivières endormies. Elle éclairait les yeux des animaux nocturnes, petite lanterne mobile dans l'obscurité. Et quelque part, marchant pieds nus sur la mousse froide, son arc à la main, sa meute de chiens fantômes à ses côtés, Artémis poursuivait sa ronde éternelle, gardienne des seuils, protectrice des naissances et des morts, vierge farouche qui ne s'inclinait devant personne. Elle était ce qu'elle avait toujours été, ce qu'elle serait toujours. Une présence à la fois douce et terrible, une force qui ne demandait ni amour ni compréhension, seulement le respect. Les étoiles tournaient lentement dans le ciel, les constellations traçaient leurs histoires anciennes, Callisto l'ours, Orion le chasseur, toutes ces âmes transformées en lumière froide et lointaine. Et en bas, sur la terre sombre et vivante, la chasse continuait. Elle continuerait toujours. Les siècles s'écoulaient comme des grains de sable dans le sablier du temps. Les empires s'élevaient et s'effondraient. Les langues naissaient et mouraient. Les hommes construisaient des temples magnifiques qui finissaient en ruines recouvertes de lierre. Mais Artémis demeurait, immuable comme les montagnes, éternelle comme le cycle de la lune. Elle était là quand les premières cités grecques s'effondrèrent sous les invasions barbares. Elle était là quand de nouvelles religions vinrent chasser les anciens dieux de leurs sanctuaires. Elle était là quand les derniers prêtres abandonnèrent ces temples et que les autels cessèrent de fumer. Car les dieux ne meurent pas vraiment. Ils se retirent simplement, glissant dans les plis cachés du monde, dans les endroits que les hommes ont oubliés ou n'ont jamais découverts. Ils deviennent des murmures, des légendes, des ombres qui traversent les rêves des poètes. Artémis se retira dans les forêts les plus profondes, celles qui n'avaient pas encore de nom sur les cartes des hommes. Elle marchait dans des vallées où aucun pied humain n'avait jamais posé d'empreinte. Elle chassait dans des montagnes si hautes que même les aigles n'osaient s'y aventurer.
Elle n'était plus adorée, mais elle n'en avait jamais eu besoin. L'adoration des mortels avait toujours été comme une brume agréable, plaisante, mais non essentielle. Ce qui la définissait n'était pas la dévotion des hommes, mais sa propre nature sauvage, son essence indomptée. Dans ses retraites silencieuses, elle redécouvrait une paix qu'elle avait presque oubliée. Loin des prières et des sacrifices, loin des supplications et des offenses, elle redevenait simplement ce qu'elle était au commencement, une force de nature, un esprit de la terre sauvage, une âme libre comme le vent dans les branches. Ces nymphes l'accompagnaient toujours, ses compagnes éternelles qui avaient traversé les âges à ses côtés. Elle dansait dans les clairières illuminées par la lune. Elle se baignait dans des sources que seuls les cerfs connaissaient. Elle chantait des mélodies anciennes que le monde moderne avait oubliées depuis longtemps. Parfois, très rarement, Artémis rencontrait encore des mortels, des chasseurs qui s'étaient perdus trop profondément dans les bois, des enfants qui avaient fui des villages cruels et cherchaient refuge dans les forêts, des femmes qui avaient échappé à des mariages forcés et couraient, désespérées, vers la liberté sauvage. À ceux-là, elle apparaissait parfois, une silhouette pâle entre les arbres, une voix douce qui indiquait un chemin, une main invisible qui guidait à travers l'obscurité. Elle ne les sauvait pas tous, elle n'intervenait pas toujours, mais quand elle sentait en eux quelque chose qui résonnait avec sa propre nature farouche et libre, elle tendait la main. Il y eut une jeune fille, des siècles après la chute de Rome, qui s'enfuit d'un couvent où on l'avait enfermée contre sa volonté. Elle courut dans la forêt, poursuivie par des hommes armés, son cœur battant si fort qu'il résonnait comme un tambour dans sa poitrine. Elle trébucha, tomba, se releva. Ses pieds saignaient, ses vêtements étaient déchirés par les ronces. Derrière elle, les voix des hommes se rapprochaient, accompagnées par les aboiements des chiens de chasse. Elle arriva au bord d'une rivière, large et rapide. Elle ne savait pas nager. Elle regarda l'eau noire qui tourbillonnait, puis se retourna vers les torches qui approchaient entre les arbres. Elle était prise au piège. Alors, dans un murmure désespéré, elle pria. Pas le Dieu du couvent, pas le Christ doux et souffrant qu'on lui avait enseigné. Elle pria quelque chose de plus ancien, quelque chose qu'elle ne comprenait pas vraiment, mais qu'elle sentait dans ses os. Elle pria la forêt elle-même, la lune argentée au-dessus des arbres, l'esprit sauvage qu'elle sentait palpiter dans l'air nocturne. « Sauve-moi » murmura-t-elle. « Sauve-moi ou laisse-moi mourir libre. » La lune sembla briller plus fort. Un brouillard monta soudainement de la rivière, épais et blanc, enveloppant la jeune fille comme un manteau protecteur. Les chiens arrivèrent au bord de l'eau et s'arrêtèrent net, refusant d'aller plus loin, gémissant et se couchant sur le sol. Les hommes cherchèrent toute la nuit. Ils longèrent la rivière dans les deux directions. Ils explorèrent chaque buisson. Mais la jeune fille avait disparu, comme avalée par la forêt elle-même. En vérité, elle avait traversé la rivière, portée par des mains invisibles. Elle s'était réveillée de l'autre côté, saine et sauve, dans une clairière paisible, où paissaient des biches blanches. Et là, debout dans un rayon de lune, se tenait une femme d'une beauté si pure et si sauvage qu'elle semblait faite de lumière et d'ombre mêlées. Artémis ne dit rien. Elle se contenta de regarder la jeune fille, de lire dans son cœur, de mesurer sa détermination. Puis elle sourit, un sourire rare et précieux comme une étoile filante, et tendit la main. La jeune fille prit cette main, et quand elle se releva, elle n'était plus tout à fait la même. Quelque chose en elle avait changé, s'était durci, s'était libéré. Elle suivit Artémis plus profondément dans la forêt, là où même les légendes n'osaient s'aventurer. On ne la revit jamais dans le monde des hommes. Peut-être devint-elle elle-même une nymphe, une de ces créatures éternelles qui dansent entre les arbres. Peut-être vécut-elle simplement une longue vie sauvage, libre et farouche, avant de retourner à la terre comme toutes les choses mortelles. Personne ne le sut jamais. Mais dans le village qu'elle avait fui, on racontait l'histoire pendant des générations. L'histoire de la fille qui avait disparu dans les bois, sauvée par un esprit ancien. Les mères la racontaient à leurs filles. Les grands-mères la murmuraient près du feu. Et parfois, quand une femme se sentait piégée, étouffée, emprisonnée par les murs de sa vie,
Elle regardait la forêt sombre à l'horizon et se demandait si elle aussi pourrait trouver le courage de courir, de fuir, de chercher cette liberté sauvage. Artémis continuait sa ronde éternelle. Elle traversait des forêts de pins qui sentaient la résine et le soleil chaud. Elle longeait des côtes rocheuses où les vagues s'écrasaient dans un rugissement de dentelle blanche. Elle gravissait des montagnes enneigées où l'air était si froid et si pur qu'il brûlait les poumons. Partout où elle allait, la nature s'éveillait et répondait à sa présence. Les fleurs s'ouvraient sur son passage. Les animaux sortèrent de leur tanière pour l'apercevoir. Les arbres inclinaient leurs branches comme en révérence. Elle était la reine non couronnée de tous les lieux sauvages, la souveraine silencieuse de tout ce qui refusait d'être domestiqué. Les autres dieux, ses frères et sœurs olympiens, s'effaçaient lentement du monde. Zeus avait cessé de lancer ses foudres. Héra ne veillait plus sur les mariages. Poséidon ne troublait plus les mers. Athéna avait quitté ses temples en ruine. Apollon ne jouait plus de la lyre. Aphrodite ne murmurait plus aux amants. Il s'était retiré dans un sommeil profond, quelque part entre le rêve et l'oubli, attendant peut-être un temps où les hommes se souviendraient d'eux à nouveau, ou acceptant simplement que leur ère était révolue. Mais Artémis, elle, ne dormait pas. Elle ne pouvait pas dormir, car tant qu'il resterait une forêt debout, tant qu'il resterait un animal sauvage courant libre, tant qu'il resterait une femme rêvant de liberté, elle devait être là. C'était sa nature, c'était son serment. C'était ce qu'elle était. Elle pensait parfois à ses compagnons perdus. Callisto, devenu constellation, tournant éternellement dans le ciel nocturne. Orion, lui aussi placé parmi les étoiles, chassant pour toujours des proies célestes qu'il n'atteindrait jamais. Actéon, déchiré par ses propres chiens, puni pour avoir vu ce qu'il ne devait pas voir. Tant de morts, tant de transformations, tant de prix payés pour avoir croisé le chemin d'une déesse qui ne pardonnait pas facilement. Avait-elle eu raison? Avait-elle été trop sévère? Aurait-elle pu être plus clémente, plus douce, plus compréhensive? Ces questions traversaient parfois son esprit comme des nuages rapides traversent le ciel. Mais elle n'avait pas de réponse. Ou peut-être que les réponses n'avaient pas d'importance. Ce qui était fait était fait. Le passé ne pouvait être changé. Les morts ne pouvaient être ressuscités. Les étoiles ne pouvaient être décrochées du ciel. Elle continuait simplement à marcher, à chasser, à veiller. C'était tout ce qu'elle savait faire. C'était tout ce qu'elle avait toujours fait. La lune se levait chaque nuit, fidèle compagne. Certaines nuits, elle était pleine et ronde, comme un œil d'argent regardant le monde. D'autres nuits, elle n'était qu'un mince croissant, une faucille délicate, suspendue dans le velours noir du ciel. Et certaines nuits, elle disparaissait complètement, laissant le monde plongé dans une obscurité absolue. Mais même dans cette obscurité, Artémis était là. Elle voyait aussi bien de nuit que de jour. Elle se mouvait dans les ténèbres avec la grâce du nombre, invisible et omniprésente à la fois. Les saisons continuaient leur danse éternelle. Le printemps apportait ses pluies douces et ses bourgeons fragiles qui éclataient en millions de feuilles vertes. L'été déversait sa chaleur dorée, faisant chanter les cigales et mûrir les fruits sauvages. L'automne peignait les forêts de rouge flamboyant et d'or profond, et le sol se couvrait d'un tapis craquant de feuilles mortes. L'hiver enveloppait tout dans son silence blanc, figeant les ruisseaux, endormant les arbres, ralentissant le pouls du monde. Et à travers tous ces cycles, Artémis demeurait, changeante et immuable, présente et absente, visible et invisible. Elle était dans le froissement des feuilles quand aucun vent ne soufflait. Elle était dans l'empreinte de pas qui apparaissait mystérieusement dans la neige fraîche. Elle était dans le regard d'une biche qui fixait un chasseur, le mettant silencieusement au défi de tirer sa flèche. Elle était dans la force qui habitait le cœur d'une femme, refusant de se plier à une injustice. Les humains, dans leur monde moderne de métal et de béton, l'avaient presque oubliée. Ils ne priaient plus devant ces autels abandonnés. Ils ne sacrifiaient plus en son honneur. Ils ne racontèrent ces histoires que comme des mythes, des fables anciennes,
sans rapport avec leur réalité. Mais dans les endroits reculés, dans les dernières forêts vierges qui résistaient encore à la civilisation vorace, elle était toujours présente. Les animaux la connaissaient, les arbres la sentaient. Et parfois, un randonneur solitaire s'arrêtait net dans un sentier désert, le souffle coupé, le cœur battant, avec la certitude inexplicable qu'il n'était pas seul, qu'il était observé par quelque chose d'ancien et de puissant, quelque chose qui ne lui voulait ni bien ni mal, mais qui l'évaluait, le pesait, décidait s'il méritait de passer. Ces moments étaient un bref, fugace comme le battement d'ailes d'un papillon, mais ils laissaient une trace, une empreinte dans l'âme. Les gens qui les vivaient en gardaient un souvenir étrange, à la fois effrayant et exaltant. Ils revenaient de la forêt changés, même s'ils ne pouvaient expliquer comment ni pourquoi. Artémis ne cherchait pas ces rencontres. Elle ne les évitait pas non plus. Elles arrivaient quand elles devaient arriver, comme toute chose dans le flux naturel du monde. Elle continuait à chasser, bien sûr. C'était le cœur de ce qu'elle était. La chasse n'était pas pour elle un simple passe-temps ou un sport. C'était un rituel sacré, une communion avec le cycle de la vie et de la mort, une reconnaissance de la loi sauvage qui gouvernait toute existence. Elle chassait proprement, efficacement, sans cruauté inutile. Une flèche, un instant, une mort rapide. Elle remerciait chaque animal qu'elle tuait, honorait son esprit, utilisait chaque partie de son corps. Rien n'était gaspillé, rien n'était profané. C'était ainsi que la chasse devait être. Un échange entre chasseurs et proies, une reconnaissance mutuelle de leur place dans le grand cercle de l'existence. Pas un massacre, pas une boucherie, pas un divertissement cruel. Les humains avaient oublié cela. Ils chassaient maintenant pour le plaisir, pour le trophée, pour prouver leur domination. Ils tuaient plus qu'ils ne pouvaient en manger. Ils abandonnèrent les carcasses à pourrir. Ils arrachèrent des têtes pour les accrocher à leurs murs et se vanter. Chaque fois qu'Artémis voyait cela, quelque chose en elle se serrait, se durcissait. Elle pensait à Actéon. Elle pensait à toutes les punitions qu'elle avait infligées au fil des siècles. Et elle se demandait si elle avait été assez sévère ou pas assez. Mais elle ne descendait plus aussi souvent pour punir les transgresseurs. Le monde moderne était trop vaste, trop peuplé, trop bruyant. Intervenir signifierait se révéler, attirer l'attention, briser le voile fragile qui la séparait encore du monde des hommes. Alors elle observait, elle attendait, et parfois, de manière subtile, elle agissait. Un fusil qui s'enrayait au moment crucial, un chasseur qui se perdait dans des bois qu'il connaissait pourtant bien, un animal qui s'échappait miraculeusement alors qu'il semblait pris au piège. Petites interventions, petite justice. Goutte d'eau dans l'océan peut-être, mais c'était mieux que rien. La nuit tombait sur le monde, une fois de plus. Les étoiles s'allumaient une par une, comme des lanternes accrochées à un plafond invisible. La lune montait, presque pleine, baignant le paysage d'une lumière argentée et douce. Artémis se tenait au sommet d'une montagne, si haute que les nuages flottaient en dessous d'elle, comme une mer cotonneuse. Le vent jouait dans ses cheveux noirs. Son arc reposait sur son épaule. Ses yeux de lune qui avaient vu naître et mourir des civilisations entières, regardèrent l'horizon lointain. Elle pensa à ses débuts, quand elle était née sur l'île de Délos, minuscule et parfaite, déjà farouche. Elle pensa à sa mère Leto, à son frère Apollon, si différent d'elle et pourtant si proche. Elle pensa à tous les chemins qu'elle avait parcourus, toutes les chasses qu'elle avait menées, toutes les vies qu'elle avait touchées, en bien ou en mal. Une vie de déesse était longue, si longue qu'elle mesurait le temps en ère géologique plutôt qu'en années, si longue que les événements individuels, même les plus dramatiques, finissaient par se fondre dans un flot continu, comme des gouttes d'eau dans une rivière. Mais certains moments demeuraient nets, gravés dans sa mémoire divine, avec une clarté cristalline. Le regard terrifié de Callisto, le sourire d'Orion avant la piqûre du scorpion, les yeux suppliants d'Actéon dans le corps du cerf, le courage silencieux d'Iphigénie montant sur l'autel. Ces moments étaient des étoiles fixes dans le firmament de son existence. Ils brillaient dans son esprit quand tout le reste s'estompait dans le brouillard du temps. Était-elle heureuse?
La question même semblait étrange. Le bonheur était une notion humaine, quelque chose que les mortels cherchaient désespérément pendant leur courte vie. Les dieux ne cherchaient pas le bonheur. Ils étaient ce qu'ils étaient. Ils faisaient ce qu'ils faisaient. L'existence elle-même était à la fois le but et la récompense. Mais si elle devait répondre, si elle devait traduire son état en termes humains compréhensibles, elle dirait peut-être qu'elle était en paix. Pas toujours, pas complètement. Mais dans les moments comme celui-ci, debout au sommet du monde sous sa lune fidèle, avec le vent chantant et les étoiles brillant et la terre sauvage s'étendant à l'infini dans toutes les directions, oui, elle était en paix. Elle leva son visage vers le ciel. La constellation de l'ours brillait, toujours à la même place, tournant éternellement autour de l'étoile polaire. Callisto, figé dans le temps et l'espace, transformé en lumière immortelle. « Pardonne-moi » murmura Artémis, si doucement que même le vent ne put l'entendre. « Ou ne me pardonne pas. Je ne peux pas changer ce que j'ai fait. Je ne peux pas défaire le passé. Tout ce que je peux faire, c'est continuer. » Elle descendit de la montagne, ses pas légers ne laissant aucune trace dans la neige. Sa meute de chiens blancs apparut de nulle part, l'entourant de leur présence fantomatique. Ensemble, ils glissèrent dans la forêt en contrebas, disparaissant entre les arbres sombres. Quelque part, un loup hurla. Un autre répondit, puis un autre. Le chant s'éleva dans la nuit, sauvage et libre, un hymne à la lune et à tout ce qui refusait d'être apprivoisé. Artémis sourit, et elle se mit à courir. Elle courait comme elle avait couru enfant à travers les bois de Délos. Elle courait comme elle avait couru pendant des millénaires, infatigable, éternelle. Ses pieds touchaient à peine le sol. Son corps se mouvait avec une grâce qui défiait les lois de la physique. Elle était vitesse et silence, ombre et lumière, présence et absence. Elle était Artémis, déesse de la chasse, protectrice des lieux sauvages, gardienne des frontières entre le civilisé et le sauvage, entre le connu et l'inconnu, entre la vie et la mort. Et tant que la lune brillerait dans le ciel, tant que les forêts murmureraient dans la nuit, tant qu'un cœur sauvage battrait quelque part dans le monde, elle serait là, courant, chassant, veillant, éternelle et libre. La nuit est profonde maintenant, douce comme un velours sombre posé sur le monde. Les étoiles brillent tranquillement, chacune gardant ses propres secrets anciens. La lune descend lentement vers l'horizon, traînant derrière elle des fils de lumière argentée qui se posent sur les arbres endormis. Quelque part dans une forêt dont personne ne connaît le nom, Artémis s'arrête enfin. Elle pose son arc contre un chêne centenaire. Ses chiens s'allongent en cercle autour d'elle, leurs têtes posées sur leurs pattes, leurs yeux se fermant doucement. Les nymphes qui l'accompagnent depuis des millénaires se blottissent dans l'herbe fraîche, leurs cheveux répandus comme des rivières de soie. Le silence est total, mais ce n'est pas un silence vide. C'est un silence plein, riche, vibrant de toute la vie invisible qui pulse dans l'obscurité. Le souffle des arbres, le murmure de la sève qui monte lentement dans les troncs, le battement de cœur minuscule d'un écureuil endormi dans son nid de feuilles, le froissement d'une chouette qui passe sur des ailes de velours. Artémis lève une dernière fois les yeux vers les étoiles, vers Callisto qui brille là-haut, éternel et paisible maintenant, délivré enfin de la douleur et de la peur, vers Orion qui chasse ses proies célestes dans une paix que la terre ne lui avait jamais offerte. Tous ceux qu'elle a perdus, tous ceux qu'elle a transformés, tous ceux qu'elle a aimés à sa manière farouche et impossible. Ils sont là, dans le ciel, racontant leurs histoires à quiconque prend le temps de lever les yeux et de regarder vraiment. Les histoires ne meurent jamais. Elles se transforment, comme Callisto s'est transformé en ours, puis en constellation. Elles voyagent à travers le temps, portées de bouche en bouche, de génération en génération, changeant de forme, mais gardant toujours leur essence profonde. Et l'essence de cette histoire, l'essence d'Artémis elle-même, c'est la liberté. La liberté sauvage et farouche de courir sous la lune. La liberté de refuser ce que le monde attend de vous. La liberté d'être exactement ce que vous êtes,
sans compromis, sans excuse, sans regret. Cette liberté existe toujours. Elle existe dans chaque forêt qui résiste encore aux routes et aux villes. Elle existe dans chaque animal qui court libre. Elle existe dans chaque cœur qui refuse de se plier, de se briser, de se soumettre. Artémis ferme les yeux. Pour la première fois depuis des éternités, elle se permet de se reposer vraiment. Pas de dormir, car les déesses ne dorment pas comme les mortels, mais de se reposer dans ce moment parfait, suspendu entre la nuit et l'aube, où tout est calme et où rien n'exige encore sa présence. Le vent souffle doucement, caressant ses cheveux noirs. Il porte avec lui l'odeur de la terre humide, des pins, de la mousse, de toutes ces odeurs sauvages qui sont son véritable foyer. Il porte aussi, très faiblement, l'odeur de la mer lointaine, salée et vaste, éternelle comme elle. Toi qui as écouté cette histoire, toi qui as suivi Artémis à travers les siècles et les transformations, à travers les joies et les douleurs, à travers la lumière et l'ombre, le temps est venu pour toi aussi de te reposer. Laisse les images s'estomper doucement. Laisse les histoires se fondre dans tes rêves. Laisse le sommeil venir comme une marée douce qui te soulève et t'emporte. Tu es en sécurité. La nuit veille. Les étoiles montent la garde. Et quelque part, dans une forêt hors du temps, Artémis continue sa ronde éternelle, protégeant tous ceux qui cherchent refuge dans les lieux sauvages, tous ceux qui rêvent de liberté. Le monde est paisible maintenant. Les anciennes histoires ont été racontées. Les dieux anciens reposent dans leur sommeil tranquille. Et toi aussi, tu peux reposer. Ferme les yeux. Respire lentement. Sens le poids agréable de ton corps qui s'enfonce dans le confort. Laisse chaque muscle se détendre, chaque pensée s'apaiser, chaque souci s'éloigner comme une brume qui se dissipe au soleil. La lune continue sa route silencieuse dans le ciel. Elle brillera jusqu'à l'aube, puis disparaîtra pour revenir demain soir, fidèle et constante. Les saisons continueront leur danse éternelle. Les forêts respireront, les rivières couleront, le monde tournera, et toi, tu dormiras, profondément, paisiblement, bercé par les mêmes forces anciennes qui ont bercé Artémis depuis le commencement du temps. Dors bien, voyageur. Dors dans la paix des forêts profondes. Dors sous la protection de la lune argentée. Dors avec les histoires anciennes qui murmurent dans tes rêves. La chasse est terminée. La nuit est douce. Le sommeil t'appelle. Bonne nuit.